go̱r ni puɔ̱ny kɛ ɣöö lar ciöt ciek kɛ walɛ di bi lar ɣöö thil ciöt ciek ci dee go̱r kɛ wi̱i̱ lat pa̱a̱r pa̱a̱r ni dee te cä luth thi̱n. Mi lɛ nyiɛk a pa̱a̱r. Ci mi kuna gem kɛ jɛ a pa̱a̱r a pɛr kɛ kɛn a pa̱a̱r a pɛr kɛ ji̱. Ci lar kan kɛ ni pa̱a̱r ni kin kɛ mi pɛl ci jɛn puɔ̱ny bä bi go̱r ji̱. Cä du bi jiɔŋ ji̱ bi wer kä pa̱a̱r ni. Wakä pa̱a̱r ni 24/7 alɔŋ ci kuc. Ɛ jakä puɔl puɔ̱ny ɛ jakä puɔl. Kä cɛ ɛ jakä ɣöö bä tekɛ ticket bi jal kä. Bä dhil cop. Mi ci ciöt ciek mi ci pen di bi la ni ciöt ciek. Ɛn tɛɛ ci ɛn la ciɛ itɛn ni la ɣöö amari ni kingdom jil jiök ni luni jiër gua̱a̱dun ti thi̱n. I'm confused. I thought i̱ ji̱n gök Kuɔth ci jɔɔc ɣöö ci ji̱n gök Kuɔth. Ji̱n ci ji̱n gök Kuɔth ɛn palkä. Bible cɛn di deny la ni ɣöö kɛn Kuoth waŋdɛ lɛp rɔɔdɛ cɛn nyakɛ la di ni nyɔk. Mɛ dɔ̱ŋ kɛn lɛ ka rɔɔdɛ liak ɛ cɔw lat ni ɣöö mëë kuac yɛ lɛ advice ni cu yɛn ɛ kul wä jiök ɣöö nɛnɛ. Ci advice ni nak kɛ kuën dhɔɔl i̱ ɣöö lökɛ ni ji̱ dhɔɔl. Cɛ ŋot ci bac cɛn bi nyɔk li̱ŋ ji̱ kɛ ɣöö ci bi liŋ ɛ nyɔk. And I believe in ɣöö nɛnɛ ji̱n, you need to turn back to Jesus. Man nyan wi̱i̱r bä ji̱ advice ɣöö turn back to God. Turn back to Jesus and turn back to Jehovah. Luny ni jɔk kä kuäär ni Kuoth Nhial. Ɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kuoth ɛn tekɛ luäŋ, ɛn tekɛ buɔ̱m. Kä käm raan pɛl kɛnɛ ŋäc ŋuani diaal kɛ ruɔ̱t kɛnɛ dhiee luny ni kä jɛ. Cɛ jɔɔc jɛn ɣöö puɔ̱ny Kuoth ɛ ruac yɛn ci jɛn Kuoth ɛmɛ thil ram mi ci nɛ lat kä ci jɛn Kuoth ɛmɛ kɛ guiɛ cɛ guic jɛ kɛ ɣöö cɛ dee tëë ci thuɔ̱k lat. Kä ci na dee rɛ wä nyuɔ̱th ɣöö ŋot ɛ kɛ mi vision ŋot ɛ kɛ mi lɛtdɛ. Ɛ then kä ŋot ɛ kɛ mi cikɛ ku fulfill. Kɛ ɣöö ca ji̱ wä nyuɔ̱th ɣöö tëë cieŋ bi go̱o̱r naŋ ji̱ ɛn kingdom mi naŋ ji̱ thi̱n mi ɛ kingdom yuuth mal kä bä deri cu lar. Ɛn cɛ pa̱k ɛ tɛɛ ci bi lar kä li̱w gaat 24/7 kä ca ji̱ liŋ ɛmɛn diaal thilɛ mɛn dapkä. Bä ben conclude ni my video kɛ ɣöö cɛ bä lat kɛ ji̱ no more. Kɛ ɣöö ci ji̱ ŋa̱c rɛy mɛn ɛ ɣöö ji̱n ŋa. Kä mɛn cä ŋa̱c ɣöö nhɔk i̱ lia̱a̱ gaan kɛ ɣöö ci ciek nɛn mi tekɛ bi̱i̱ bo̱o̱r wi̱i̱ pa̱a̱m mi nhɔk ɣöö nakä gaat. Kä ji̱n puɔ̱nydu cua ji̱ nyuɔ̱th ciötdɛ kä cur bi lo̱ŋ ni jɛ nyimaarɛ. Ji̱n ciek ɛmɔ ci ji̱ nɛn kɛ bi̱i̱ bo̱o̱r duun ɣöö lo̱k ɣöö nɛnɛ duun ɣöö cɛn ciötdu bi lar. Ci ji̱ nɛn i̱ wi̱i̱ pa̱a̱m ti kɛ bi̱i̱ ni bo̱o̱r kɛ ɣöö näk dhɔl cɛn ciötdu bi lar. Video du kɛnɛ jääny pay i̱ lat. Pay i̱ jɛ lat ɛlɔ̱ŋ kä cieŋ ci lat ni 2 months ago dee bä loc pan mi cä tekɛ ta̱a̱m. Mi cä tekɛ ta̱a̱m kɛ ɣöö mɛ nhɔakɛ ɛlɔ̱ŋ nhɔakɛ ni ɣöö ji̱n ci Kuoth Nhial. Cɛ ji̱ nyuɔ̱th ciek ɛ näk gaat ɛ jɛn my point ɛlɔ̱ŋ. Man nyan wi̱i̱r kä bɛl jɛ wi̱i̱ lan ti diaal wi̱i̱ duel lat wi̱i̱ cɔw lat wi̱i̱ ŋun lat. Tin kɔn ɛ wa lat ɛ nin. Nyuɔ̱th ɛ ni ji̱ ɣöö nɛnɛ mëëdan ɛ yɛn ɛ buk. Lo̱k ɛ ɣöö banɛ a kuɛn ɛ dhɔl kɛ ɣöö thilɛ wun mi kööl lo̱k wun ni jɛ. Kualɛ nyuɔ̱th ni yɛ ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ kɛ göör. Ɛ ɣän ni ji̱n nyɛ lɛp ɛ thɛk cä ji̱ ŋa̱c i̱ ji̱n ŋa rɛy mɛn today. Kä cä ji̱ ŋa̱c i̱ ɣöö ji̱n ŋa rɛy mɛn te dap kɛ gaat rɛy bec kä lieth gaan ɛmɛ kɛ ɣöö ci ram mɛ näk gaat ci jɛ nɛn kä lo̱k i̱ ɣöö bi la naath. Kä ci bi lat kɛ lat mi ci jɛ luɔtdɛ ci riɛt inɛ ci gual inɛ ci gual inɛ ci lɛl nɛnɛ ci ŋui̱k ɛ ti kɔ̱ŋ. Kä ji̱n i̱ bi bi guɔk ɛ pal. Ɛ bi bi guɔk ɛ pal. I̱ Kuoth Nhial i̱ päl yɛ kä kɛ ni di wur ɛ thɛrɛ i̱ dhɛn den a jealous kɛ ji̱. Cäŋ ci Kuoth Nhial ji̱ ku cak kɛ lɛc ku rɛ kɔn kä cäŋ ki̱n kɛ kɔ yɛn thɛrɛ mi go̱o̱r lɛc ku. Puɔ̱nydu mi naan kɛn yet wut kɔn kɛ ciök kɛ wi̱cdu kɛ mi̱em kɛ thil ram mi go̱o̱r kɛ nöö bat mi go̱o̱r puɔ̱ny ram rɛt dee ran gɔaa kɛ puɔ̱nydɛ la ran kɛ tëët bɛ lɛc kɛ yiɛn lɛc kɛ tëët la ran bɛ kɛ yiɛn nɛ. Ca kɛ pi̱m ni walɛ gurä kɛ nyueny. Ca rialikä bɛ kɛ yiɛn. Mɛn ram mi dɔ̱ŋ ɛmɔ cɛ rialikä bɛ lɛc kɛ bɛ kɛ yiɛn ɛ your own beauty. Ɛ mi ciali ɣöö ku puɔ̱nydu kucɛ rialikä. Thɛ mi nööŋ ɣöö nɛnɛ ci kɛn puɔ̱ny ɛn bi lat ci jɛn puɔ̱ny ɛn näk ɛ gaat. Puɔ̱ny ɛn näk ɛ gaat ɛ ɣöö näk ɛ gaat dhɔli. Ɛ ɣöö näk ɛ gaat dhɔli ci jɛ nööŋ ɣöö i̱ ci ŋut tëëdi ci ŋut tëëdi deri lan ɛ puɔ̱ny. Ji̱n kɛ ɣöö ca ji̱ pɛlä. Gua̱ni ɣöö kui̱dä ca lat ca ka̱m raar. Kɛ ɣöö jɛ kui̱dä ka̱m raar ben niɛn. Ala lɔcdä bɛ tɛɛth. Yiëëdä bɛ gɔaa. Duundɛ mɛn bä la̱r ji̱ cië jiök i̱ buk ga̱a̱c i̱ bi nɛn i̱ cieŋ bi ciö thɔr biɛl ɔ mar kuɔl ɔ lam guŋu. Ciö thɔr biɛl ɛ cäŋ wen i̱ jiɔam daraar kɛ ɣöö la jiɔam daraar mal i̱ ben raar cäŋ wen i̱ jiɔam daraar. Ɛ wen i̱ jiɔam puɔ̱nydɛ ben i̱ jiɔam puɔ̱nydɛ ben i̱ jɛ raar. Ala jiɔam duäŋ thɔr biɛl ɛ mandan ɛ ben i̱ jɛ raar nɛn ɛ ciɔal ɛ ji̱. Kɛ ɣöö yɛn nyi̱t i̱ ɣä. Cɛ jɔɔc yɛn ɣöö ma pal yɛn i̱ ciɛ Kuoth Nhial. Ɛ gua̱n jiäkni ɣän cän dual kɛ cɛy-tan. Cɛy-tan yɛn bëë kɛ nyiëëk kɛ ti tekɛ tuɔ̱ŋ kɛnɛ gua̱th cän dual kɛ jɛ. Cän dual kɛ gua̱n jiäkni cä rɔɔdɛ kɔt kɛ gua̱n jiäkni thilɛ gua̱n jiäkni gua̱a̱th kɛ. Cän dual kɛ cɛy-tan. Mɛ la ji̱ a jiɛc ni̱n cɛ jɔɔc yɛn ɣöö ciɛ Kuoth ciɛ Kuäär ni Yecu Kritho ciɛ Mɛthia. Kuoth Nhial nhɔkɛ ɣöö niöth ɛ ba lat kɛ kui̱dɛ kɛɛliw. Niöth Kuɔth bi lat kɛɛliw. Ɛ bɛ cuk gua̱a̱dɛ. Ci deny ɛn ɣöö ci ciek i̱ ci bi lar malɛ cä ji̱ päl. Duundɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cä ji̱ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ji̱n yɛn ciek ɛ te wi̱i̱ pa̱a̱m kɛ ciek ɛn tekɛ taxes kɛ ciek ɛ dɔ̱ŋ ëë ci ruac cia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö li̱w gaat mi ku lɔcdun tɛth kiɛ ci lɔcdun tɛth bia ta̱a̱r ɛ bi guic. Rɛy dap kä min ɛ kɔn thi̱n. lɔcdun tɛth kiɛ ci lɔcdun tɛth kä cia ciek ɛ näk gaat cia ŋa̱c yɛn ɛ ciek Texas. Kɛ ciek ëëdan ëë nhiam. Ŋäc yɛn ciek ɛ te wi̱i̱ pa̱a̱m ɔmɛ te bi̱i̱ bo̱r näk gaat. Bia ku guic yɛn. Duni ɣöö pekɛ kɛ jiɔam thɔr biɛl i̱ ci ruac i̱ ci lat ɛn ɣöö nɛnɛ buk ga̱a̱c i̱ cäŋ ma̱ri ci thɔr biɛlu. Thilɛ raan Kua̱r ni Yecu Kritho mi la lɛm. Guic ni rɔɔdan a gɔaa. Ok, mi ca nyuɔth ji̱, ɛ ca nyuɔth ji̱. Walɛ ben kɛ ɣöö nööŋ ni ji̱ rɛy tëk mi gɔaa kɛ ɣöö dee tëk dueer bä gɔaa kɛ ɣöö ti rɛy tëk mi jiääk. Ɛ mi ɛ jɛn ɛn ciek ciw ciw ɛn ca nyuɔth kɛ lɛ duuniɛn. Welcome to my kingdom. Bi tëk du bɛ gɔaa kä bi lɔcdu bɛ tɛɛth. Cä thuɔ̱k kä ji̱ thilɛ bä lat kä ji̱ nɛy ti nyin ŋuan duac gɛ kɛn ni cu bä kä live video cä wee ŋa̱c ɛ guut ɛ bɛ guuk. Nyin kä diaal mi cä kɛ tok la ɛn duɔr ɛ guuk jɔn guɔ̱k dee jɛn ɛmɛ. Man nyan wi̱i̱r guɔ̱k ɛn my live video kä ji̱. Guɔ̱k ɛn live video dä kä ji̱. Ɛ ɣöö jiök ɛn ji̱ ɛn ɣöö kɛ ɣöö ci thil puɔ̱ny ci lɛ wä nööni ti kɔ̱ŋ ti ci kɛn ti latkɛ. Mi ci ciöt ciek päl ci bi lar ci lar ciek ɛmɔ cɛn bi lar wi̱i̱ a go̱o̱ri mi nɛy ti nak ɛna tɔ̱. Kä ca ji̱ nyuɔ̱th na kä bi raar ku bi raar kɛ vision ku. Kɛ bi raar run bi raar mɔ bi Kuoth bi ker ni ni tɔ̱. Bi Kuoth ji̱ ker bi raar ba ji̱ ben guic nyi̱t tin guic kɛ ji̱ bia ku diɛl kɛ jɛ. Kui̱ri yakä dee ca ka̱m raar ca lɔcdɛ ca lat cäŋ ruac ji̱ live video du. Wa guic kɛ kuɔk dee walɛ wa liŋ ji̱th kiɛ bɛ ku guic kɛ waŋdɛ is my choice kɛ thil gua̱a̱r lath ji̱ thi̱n bi ji̱n friend. Duŋni ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu lia̱a̱ gan. Ti kɛ ŋäc thi̱n yɛn nyimuɔrɛ te kä Texas. Kɛ nyimuɔrɛ te wi̱i̱ pa̱a̱m mɔ. Duŋni ɣöö Kuoth Nhial ala Kuoth dapkä. Mɛn käm na dap. Mɛn käm na dap ɛ Kuoth Nhial ɛn Kuoth dapkä mɛn käm na dap bɛ yɛ guic. Kɛ ciɛk ɛmɔ mi te nhial ɔ. Thilɛ ram mi dee jɛlɛth kɛ ji̱. Keni lɛc ku yiɛn walɛ keni rɔɔd yɔt keni duel keni path keni lɛc ku keni kɛ kɔn toth. Nobody jealous kɛ rat radiɛn ɛ cuɔy ran bi rɔɔd clean you up, make yourself happy. Bi puɔ̱nydu bi make happy ma kuäär ɣööd ɛlɔ̱ŋ ɛ gaat ɛ lia̱a̱ gan. Ma pay history liɛp gat ɛ lat ɛ tɛ bɛ jɛ puc. Bɛ jɛ kä nɛy diaal kä bɛ jɛ kä rat radiɛn kä tuɔɔk kä nyit diaal tin kɔŋ 24/7 kä bɛ tuɔɔk kä nyit ti kɔŋ. Tia̱a̱ŋ ŋuɔ̱n ni nhiam duŋni ɣöö cɛ bi lɛ tuɔɔk kɛ ciöt Jesus. Kɛ ciöt Jesus thil mi bi lɛ tuɔɔk this time bi lɔcdan ku tɛth ban ku lan i̱ baby shower kiɛn kɛnɛ nyinkiɛn cäŋ nɔ pay riɛk tuɔɔk an tɛmɛ. Gat mi ci wä li̱w kä thiec ji̱n ja jäl ni social media ni. Mi gat Nuäär kä bä. Ɛn kuɔɔk ɛn ɣöö mi ci Kuoth Nhial, mi ci Kuoth Nhial mi cɛ waŋ ciek lɛp kɛ ji̱ ruac yi̱k kɛ ciöt Kuɔth Nhial cɔl ni ciöt Yecu kɛ ciöt Yecu ci cɔl. Nhial lɛ bä thuat kɛ ciöt Yecu, ciöt Jesus, ciöt Messiah, ciöt gat käran. Ɛn ci cɔl. Mɛn cɔl in ɛn kä guuk palu. Deri ciöt ciek mɔ deri lar mi ci luk bi ciöt ciek mɔ bi lar kä cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa kɛ ci luk bi ciöt ciek mɔ bi lar ku ŋot. Ku prophesy. Kɛ ji̱n prophet. Ku ŋot ku ruac ba ji̱ ku guic mɛn guic kɛ ji̱. Ku mɛn ben jiök i̱ gaatkun ka li̱wni. Duni ɣöö ti lat di lam ni ka liŋi. Lam ni ka liŋi ŋak i̱ cieŋ ku lat rin ki cieŋ ku lat kɔr thil ram liak rɔɔdɛ kɛ ŋak wi̱c muɔ̱n thil ram liak rɔɔdɛ kɛ ŋak. Cieŋ kɛn kua̱r diaal i̱ te ni nhial ti thil mi leny kɛn na. Mëëdan nyuɔ̱th ji̱ puɔ̱ny yɛ kueth kä jɛ ji̱ the first woman ni kɔn kueth. Kä cu bi mɛn ci ni cɛ ji̱ kɔn ɣɔr mëëdan lɛ kɛn ɣɔr yak ji̱. Gua̱l ji̱ yak kɛ mi tekɛ ji̱. Yak ji̱ kɛ mi tekɛ ji̱. Ɛ ji̱n ki̱n dhɔr mi kueth kä social media jɛn wä ci video ni ku ci ka liŋ. Who the first woman mi kueth mi ci na kueth kä la cɔwda kueth. Is you. Ji̱ la the first lady mi cɔwda kueth kä social media. Mi la rɛ cɔwda jɛn na gaat kɛ mɔni. Is that true? Gaat kä cɛ ben ciɔal a gua̱ndiɛn. Ca la ri̱th dɛndɛ nyin kä ti ca la can ka kuecä. Are you listening to yourself? Ci kuänh na duni mu kuänh na cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. Duni ɣöö ji̱n mi ca i̱ pal tiw. Ɛ walɛ lat i̱ ɣöö li̱w gaat kum mɛn lɔcdiɛn ɛ tɛth. I̱ wä la wec gini ji̱ kä social media bi kɛn tek dɔl. Kɛn lɔcdä kɔn tɛth kä cɛ ji̱ la riɛtdä. Duni ɣöö Kuoth ɛ pal ɛmɛ ŋi̱ny ni jɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci Kuoth ɛn ci ɛn ca ŋa̱c ɣöö Kuoth ɛ pal ci jɛn Kuoth ɛ pal ɛmɛ lat di la ɛn dit ka kɛt ɛ berɛl kä wec dee bikɛ kɛny ŋa̱c ɛ Kuoth ɛmɛ pal ɛ. Kuoth ɛmɛ pal ɛ ŋa̱c jɛ Kuoth ɛ diɛn. Kä mɛn ni Kuoth Nhial ɛ cieŋ bɛ ŋa̱c jɛ Kuoth ɛ diɛn. Ŋa̱th ɛ ri̱th ɛn ɛ pal ɛ jɛ kä ŋa̱th ɛ ri̱th ɛn dee raan kɔn bi̱n kɛ jɛ pal Kuoth ɛmɛ. Thilɛ vision ni ti kämɛ kä ti nyuth kä thilɛ guic mi kämɛ kä a ɣöö guic mi ci kɛn ɛmɛ. Ji̱n ci wä luny jɔk kɛ ɣöö nɛnɛ ni ɣän bä kuɛn kɛ a kua̱r a ji̱ wa kuɛn a kua̱r. Ɛ lat ni ɣöö nɛy dee go̱rä kä Africa cikɛ dhɔɔl mi ci puɔ̱ny mɔ mi ci päl. Jɛn ɣöö ji̱ dhɛ li̱ŋ ɛ ji̱ cɛ lät. Ca duel pap ka̱n duel ɛmɛ la̱th kä social media ni mi thuɔ̱ɔ̱r ni ti kɔ̱ŋ. Ka̱n ciɛn ɛmɛ la̱th kä social media. A dɔ̱ŋ cieŋ thiɔc jɛ duɔl mi jɔc ji̱ cɛ ŋuc cam mi lɛl ban mi tɛk kä thuri thi̱n. Dɔ̱ŋ dee kuak rial dee jɔc kɛn kuak tɛk kɔn kɔn mɛn diaal. Thil cieŋ leny ciek kɛ kuak. Ɛn nyɛ lɛp ɔ thiat gaat cikɛ li̱w kä cikɛ thuuk. Mi ci Kuoth waŋdu lɛp yɛn nyi muɔɔr ɛn tekɛ taxes. Ɛn nɛn yɛn ciek ɛ näk gaat kɛ ciek ɛ dɔ̱ŋ ɛmɔ kä lo̱k yɛn ɛ bia tɛ̈ɛ̈k walɛ ɛ Kuoth dhap kä guiy yɛ. Ciö thuɔ̱r biɛl ɛ pekɛ kɛ dee jiɔmdɛ derɛ wä piny. Ala ciö thuɔ̱r biɛl ɛ pekɛ kɛ jiɔmdɛ derɛ wä piny. Bä rɔ kuɔɔr kɛ video, ca video di mɛ naan ca ka̱n, ca ka̱n. Kɛ nyin kun yɛn nɛy tin tuɔth kɛ na. Kɛ ji̱n tuɔth ni na. Ji̱n Kuoth tekɛ ji̱ ciɛ Kuoth, ciɛ Kuoth nhial, ɛ Kuoth cɛy-tan. Cä ku wä kä ram a jiök ji̱ ci gaat näk ni. Cä wä kɔɔrɛ right now, ci nɛy mat. Kɛ mi jiök raan bi nɛmɛ bi jiök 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 ɣä cäŋ ciö thuɔ̱r biɛl wä bɛ mar. Kuoth nhial ŋut dee lɔcdɛ mi jiäk ɛ jɛ mɔ dee mar kɛ ciö thuɔ̱r biɛl. Ɛ cäŋ mar ciö thuɔ̱r biɛl, dee ciö thuɔ̱r biɛl ɔ mar kɛ ŋu? Kɛ ɣöö cä lar bɛ ciö, bɛ lar ciö ran, no, cɛ dee tuɔɔk. So nyi muɔrɛ tekɛ taxes ɔ, bi ŋa̱c ɛn ɣöö ba expose ɛ Kuoth nhial. Kä ji̱n ba jɛ expose ɛ Kuoth bä, mi ci lan ni thuɔ̱k bɛ ŋɔaŋ ciek bi ruac, bi ben, bi ruac baaŋ. Bi ben, bi ben, bi ruac ni baaŋ kɛ wi̱cdu kä ruaadu, ɛ dhɛ nyɛ lɛp kä thiat bi ruac jɔ̱ɔ̱r, bi ruac jɔ̱ɔ̱r, bi ciöt ciek bi lar nyɛ ŋuŋ ŋuɔ, ɛ jɛn ji̱n ciek ëëdan, ëë lar ɛ jɛn ji̱n ciek ëë näk gaat, pal ji̱ ni kɛ ɣän pal ni ji̱ kä, walɛ bi ji̱ ku lat kɛ bi Kuoth dhap kä bi ji̱ expose. Nyi muɔɔr ci tɛɛni kä taxes bi Kuoth nhial bɛ expose. Nyi muɔɔr ëëdan bi Kuoth nhial bɛ ŋot bɛ expose. Kɛ ɣöö ci na bi jiök, i̱ kɛ ɣöö li̱w gaat, kä wä gaat kɛ mi li̱w kɛn. My today, yesterday kɛnɛ today, ka̱n i̱ ner ji̱ dee ka̱n näk baaŋ, ca näk kɛ thuɔ̱k. Cɛ näk kɛ thuɔ̱k. Cɛ näk kɛ ruac mi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö tɛɛr ɣöö nɛnɛ ciek ɛ näk gaat a lar kɛ jɛ. Mi ci bi raar tɛɛr ci bi lan ni kɛn cuak ciaak tin kɔn kɛ ŋu kɛ lec di ca yiɛn kɛ ŋu diɛn kɛl. Ɛn raan jiɛn lec kɛn. Deri lec ku yiɛn, deri waŋdu, deri gɛ, deri moc ka lɛc, deri wä bul. Ɛn wä wakä party ni cini pen wä kä party ti la lätdi ŋu is better than party. Pon ti la lätdi is better than wä wuni ji̱n kä party ti lätdi kä duŋ liŋ rɔɔdu wä ci rɔ liŋ. Ci mɛ cɛ ji̱ kuɔl ŋa̱c wä ci rɔ liŋ a walɛ. Kä cɛn a go̱ri tëë go̱ tëë bi kɔn röm mɛ röm kɔn ɛ wä ci lar ŋäc ciɛk ɛ näk gaat. Yɛn muɔl len, muɔl len mi ŋäc ciɛk ɛ näk gaat a bä raar. Kɛ yɛn group mɔ lät yɛn a bum. Lät yɛn a bum kä kuackɛ mɛ lɛt kɛ yɛ mɔ. Banɛ jɛ tɛɛr ɛn ko̱r ɛmɔ. Nɛy den nyieeny kɛ na ca la naath ɛ puɔl kɛ bises. Ɛ ɣöö kɛ thilɛ kɛ ri̱ŋ kä thilɛ kɛ riɛm. Yiey ni naath kɛnɛ buɔ̱m kua̱r amuɔth ɛ te rɛy waamɛ. Malɛ yiey den jiäk. Dhun ɣöö ca naath ka̱m ko̱o̱ni te buɔ̱m buɔ̱m muni köör kɛnɛ mec te bi nyieeny kɛ naath. Kɛ yiëë mɔ ca yiëëdu ŋa̱c, ci ɣän ci yiëëdu ŋa̱c bä ku nyieeny kɛ jɛ. Yiëë lo̱k ɣöö bɛ ciöör a lar ɔ bä nyieeny kɛ jɛ. Bä ku nyieeny kɛ jɛ yiëë mɔ, jɛn a bä la̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cu nɔn history wa history family ni bi lat ɛ you the first person who bi di jɔk mɔ. Kɛ ji̱n ji̱ ram mi kɔn dhɔru lat. Kɛ ji̱n ji̱ ram mi kɔn cɔwdu kueth, thil cieŋ wi̱i̱ cɔwdu kueth. Cäŋ ɛn cɔw, cɔwdä ca kueth ni ŋa̱c i̱ ri̱th ɛn ɛ kueth ɛ kɛ jɛ. Kɛ ji̱n ji̱ cɔw ci lar i̱ cɔwdu yop lɔ ŋual. Kä ci lar ɛ ɣöö cɔwdu jɛn näk adu mɔ. Ɛn la ka lat kɛ ti diaal ti ci dee bi lat kɛ lat mɔ i̱ ŋa la ruac ɛn i̱ cak cia la ti la lat kɛ ti la lat i̱ kɛn cak. Tɛɛr ɛn a ko̱r mɛn diaal. Ko̱r a yɛ thuɔ̱k ji̱. Cä tet kä lak kɔɔru. Bɛ ji̱ guic kɛ waŋdä. Nyin ku diaal ti lat di. Mi wi̱i̱ bi lak kɛ wä la bi lak ɛ yɛn ɛ diaal wä lak. Wä nɛ ku dee kɔn te la ɣöör wä kɛ ben wä kɛn a kueth. Ɛ kɛ bä cɛn kɛɛr. Thilɛ riɛk cɛn diɛɛr kɛ jɛ. Kɛ kɛn mɛn diaal guic ci kɛn video di guic kä guic kɛ video ni kä ci kɔn kɛ moc kɛ free can walɛ. Ɛn te lɛŋ kɛn rɔ̱diɛn nyɛ ŋuŋu kɛn nyɛ ŋuŋu ka ruacni duni kɛ Kuoth Nhial la Kuoth dap kä bɛ gaat gaŋ. Kɛ ciöt ŋa? Kɛ ciöt däŋ Kuoth ŋun dap. Ɣöö mi tëëkɛ yiëë mi jiääk mi nyiirä gaat ɛ nyiirä ni dap ɛ nyiirä ni future bi Kuoth mal kä bɛ fight kɛ jɛ. Bi Kuoth yiëë mɔ bɛ jɛ däk ɛ bɛ jakä yiëë mi luni ɣöö nɛnɛ bɛ thil luɔt kä cɛ bä gɔaa rɛy tëëkä. Bi Kuoth Nhial bi yiëë mɔ bɛ däk kä bɛ ciek ɛmɔ mɛ la ciek ɛ jiääk ɛmɔ bɛ nyuɔth rɛy gɔɔykä mi bɛ nööni jɛ rɛy gɔɔykä mɛn dee ben gɔaa dee ciaŋ tëëkä mi gɔaa mi dee ciek bi tëk thi̱n bɛ bi nɛn. Ba kulɛ nyuɔth ɣöö nɛmɛ jɛn tëk ɛn gɔaa ɛn tekɛ luɔt. Ba ji̱ wi̱i̱ rɛy tëëk ɛ nyirä mi jiääk ɛ tëë thi̱n amɛ derɛ nɛ gaat nath ɔ. Nyɛ lɛpɛ cɛ thuɔ̱k kä ji̱. Bi ben kä live video run, bi ben kä live video walɛ ɣöö cä jɛ ŋa̱c. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n kin ruac yɛn ɛ Kuoth. Duŋni ɣöö ji̱n you celebrate the kid death. Ca ŋa̱c ɣöö ji̱n kin ruac kɛn Kuoth, Kuoth Nhial kɛn waŋdu kɔn lɛp, duŋni ɣöö ji̱n bi celebrate ni lia̱a̱ gan. Bi rɔ kulɛ wä ciɛ kä rɔadu mi gɔaa ɣöö dee raan lia̱a̱ gan dee celebrate. Ca ŋa̱c ɣöö Kuoth Nhial kɛn ji̱ kɔn cɔl ci Kuoth Jesus ɛmɛ pali. Ci Kuoth Nhial ɛn ci gat ni Yecu cɛ ka̱m kɔn ɛmɛn pali. Ti kɛ Kuoth mi dɔ̱ŋ mi pal i̱ duŋni ɣöö bi Kuoth bɛ jɛ expose ni thuɔ̱k. Kä ci bi wakɛ di̱t luaak Kuɔth. Kä ci ruac mi dɔ̱ŋ ci bi lat ci mɛ ku di̱t diakä di kä bi dɛc. Mɛ nanɛ signal Kuɔth la Kuoth anɛ mɛ ci na ŋa̱r kɛ jɛ. Cɛ go̱r i̱ yak kɛ raan ram mi thilɛ mi cɛ lar cɛ go̱r ba ji̱ yak. Ca liŋ a wuni diaal tin dap kɛ gaat. Ca liŋ a mɛn diaal tin dap kɛ gaat ruac i̱ ci lat. Ca liŋ kɛ ruacni kɔn diaal ti ci kɔn kɛ lat ti ki ci kɔn kɛ liŋ go̱o̱ri ni ɣöö di ciöt ciek lat ni ciöt pak ciek pak kɛ kɛn i̱ lat. Ɛ jɛn ji̱ la ciek ɛmɔ. Kɛ jɛn ji̱ la ciek mɔ cɛn ji̱ bi la la̱th kä kɔɔt. Cɛn ji̱ bi la naŋ kä kɔɔt thil kɔɔt bi ji̱ naŋ thi̱n. Ɛn ni ba ji̱ ku guic bi ciek ku pal kɛ yiëëdɛ. Ba ji̱ luäŋ kɛ control. Jiök kɛ yɛn ciey tɛn diaal wiaa kä Marina Kingdom yɛn wi̱i̱ yɛn go̱o̱r yaŋ. Wi̱i̱ yɛn rot go̱o̱r yaŋ ciey. Sometime ɛn a rɔ la ciek mi ŋa̱c ni guän kä bɛl bi guic la guic ciek mi teti. I don't know, tak problem. Kɔn mi cɛ wä nhɔakä ran kɛ tiet ɛn a nhɔk kɛ tiet kɛ liw kɛ carä kɛ liw kɛn buɔ̱m pua̱ny kɛ liw kɛ ŋa̱th mi di̱i̱t. But the time mi cɛ ji̱ ŋa̱c ɛ tɛ I feel like ciet ka̱n ji̱ kɔn ŋa̱c in my life. Kɛ ji̱n ci tekɛ wɛɛdɛ ci lat pan. Kä ci tekɛ wɛɛdɛ ci lat mi wee run ala riet ci lat mi naan bi par wee bi ri moc kɛ riet mi dɔ̱ŋ. Kä riet ci raan a lat bä ci ŋäc ɣöö riet dan lo raan ɛ di ŋäc raan ɛ lat raan ɛ di. Min ci lat i̱ jɛ kɛn kɔn ciey tɛn bä kɔn buɔ̱ŋni kɛ kɔn ciey tɛn di yu lar ɣöö yɛn buɔ̱ŋni diaal in lel bam ni kɔn buɔ̱ŋ diaal kɛn yɛn nɛy ti nak kɛ gaat. La yɛn wi̱i̱ a cuk wi̱i̱ pam ti rɛy yiëëdɛ cuk lɔcda. Nyɛ lɛp i̱ jiök ni ji̱ mal lec cä thuɔ̱k kä ji̱ man nyan wi̱i̱r. Nya beautiful Kuoth mal ka puth ji̱. A te kɛɛl kɛ ji̱. Ɛ Kuoth Nhial guic ji̱. A guic ji̱. A nɛn ji̱. Ɛ Kuoth Nhial guic ji̱ rɛy cär ku kɛn rɛy wecdu kɛn nyiŋ ku diaal te lat di. Ɛ Kuoth Nhial nɛn ji̱ rɛy gaan diaal, rɛy gaan diaal, rɛy gaan diaal. Nyɛ lɛp ɛ thɛr tin ci läkdiɛn ci bi la̱tkɛ tin nɛn ji̱ kɛ guic ji̱ ti liŋ ji̱. Tin ci cɔl i̱ wa bi gaat dhɔl li̱w gaat diaal ka rɛy cärkä kɛ ɣöö ca ku lar ɣöö te cieŋ mɛth thi̱n kä ca bi lar cieŋ wä mandiɛn. Nyathɛr. Teni kɛ mal. But ci ji̱ ŋa̱c rɛy mɛn ɣöö ji̱n ŋa. La nhɔk ɣöö ci cieŋ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Kua̱c tin diaal ɣöö la di cɛ ji̱ wee di bɛ̈k ni di gɔɔ kap. I̱ di ri perfume ni di gɔɔ duac puɔ̱ny nath. I don't know mi liŋ rɔɔdu. Oh my God. Kuec ji̱ mi liŋ rɔɔdu. I don't know. Are you listening to yourself? Lati lati ŋi̱ci kä. Thil ruac bɛŋni mi lat kɔn ni mi jiɛn wa kap kɛ bɛŋni dee kap kɛ bɛŋni. Thil mi ku gɔ̱ɔ̱n gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee kap kɛ bɛŋni. So cä thuɔ̱k ruac. Ala wä ruac dee ci kɔn thuɔ̱k man nyan wi̱i̱r. Ci kɔn thuɔ̱k nyam mi gɔaa. Duni ɣöö cakɛ ji̱ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ci bi la̱n ɛ ɣöö bi gaat li̱w bɛ kua̱k kɔc lɔc Kuɔth Nhial ɛ ɣöö ci gaat dhɔɔl i̱ ci kɛn bi li̱w dɔ̱ŋ bɛ Kuoth kɛ Nhial bɛ kɛ jakä tëk bakɛ pal. Mi nɛ pal kɛ wɛɛr kɛn cäŋ dɛr bakɛ Kuoth kɔc kɛ lɔc Kuoth dap kä bakɛ jɛ thiec. Ba Kuoth Nhial bakɛ jɛ tim. Bakɛ Kuoth ɛn wun dak kɛ gɔɔy gan. Bi nɛ nyuur piny cieŋni kɛ kɔn nɛ diaal cie jek bi nɛ pal. Duŋdɛ ni ɣöö gua̱a̱th ci Kuoth rial kä mɔ derɛ yɛl expose kɛ jɛ. Ɛ bɛ ciek ɛmɔ bɛ expose. Kɛ ɣöö ci yɛn ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. A wa yuɔ kamɛ ni nin. Ɛ tëë ciek kɛn mi cä fine. So ciek ɛmɔ, I feel like jɛn ciek ɛ lat kä Texas. Kɛ ɣöö jɛn tëë yiëë mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ciek ɛmɔ ni tëë yiëë mi jiäk mi pay gat ɛ jiɛn cɛ attack. Lo̱k ni ɣöö gaat kä ŋa̱r kɛn ci ɣä jiök ni nɛ gaat ku cul ŋuläth kä social media. Kä ci always the first person mi la comment kä gat dämi cä gat dä post. Kä ciek ɛmɔ thilɛ tëk mi gɔaa right now gua̱a̱th tëë thi̱n i̱ mi pal ni kuäär Jesus, thilɛ tëk mi gɔaa mi tëë thi̱n i̱ mi mɛn jɛn i̱ prophet, ci prophet. Kɛ ɣöö ji̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi Bible ti thi̱n mi cië cover. Kɛ ɣöö jɛ la ruɔ̱nɛ la wee tëë ti gui̱c i̱ duël kä tëë ti gui̱c i̱ rɛy thuɔ̱r biɛl la dualɛ. So kä ram mi tek kä kuäär ni Kuoth Nhial a bumɛ te ca rɔɔda woc mɛ pemɛ tek thi̱n. Mi ji̱n nya Jesus. Mi pal ni Jesus. Bi ben kɛ thuɔ̱k kä bi thuɔ̱k bi gɔaa kɛ bi bä lat. Bi thuɔ̱k bi jɛ bä lat. Bi prophesy kɛ mi la thuɔ̱k. A bi bä luɔc na imuɔlkä a ba bä ŋa̱c kɛ luɔt a ba wä lɔc na kä bä wä rɛy yieen ɛn diaal. Thilɛ ciek mi ciek dapkä mi dee jɛ bä lar tëë ciek mi na gaat kɛ walɛ bɛ wä wil gɔl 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 Kuoth ɛn na. I̱ ben Kuoth ɛn na mi Kuoth ni kɔn tɛ yɛ dee gɔaa kɔn. Cɛ dee gɔaa kɔn. Mi Kuoth ni ɣän kɔn ji̱ tɛ cɛ dee gɔaa kɔn. Duŋni ji̱ kɔn bi Kuoth kɛ ɣän ɛn your big sister. You my little sister, cɛn Kuoth a gaat tian, I always respect the kid. You my baby sister and I respect you. And maybe your husband, gua̱n dhɔaarä kui̱ni jɛn kä jɔpä kɔ luɔth ri̱cni gua̱n dhɔaarä. Bi nɛ yɛ luɔth kɛ kui̱c mɔ kɛ kui̱ni yɛn kä nɛ. Nyɛlɛpä, are you believing Jesus? Are you sure you have a vision? Are you sure ti kɛ news mi nyuur Kuoth ji̱? Are you sure ti la nɛn la bi kä la wi̱i̱dɛ la Kuoth ya keni nɛ kä luɔ̱n kiɛn? A thuɔ̱k lät ni jɛn ɛ kɛ luɔtdɛ ki dun mɔ. Ci rɛ mi ci lɛk lɛk kä ki ci pɛri ji̱ ni̱n. Ki ci rɔ pɛri jɛ wi̱i̱dɛ ki car ni jɛ kɛ wi̱i̱dɛ ko ci niɛn jɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ki ci cuc ni ji̱n gua̱a̱r lat kɛ cuɔ̱c ci cuc kɛ ji̱ ko kin kɔn niɛn kä kin kɔn tekɛ ruɛth. Are you serious? Ruacni ji̱n yɛn a Kuoth Nhial. Kɛ ba ji̱ kam Kuoth bi Kuoth man nhial bɛ ji̱ thiec ba mi̱eth päl. Niɛn cɛn da̱a̱ yet go̱r bä lɛ wä kä da̱a̱ yet ɛ tɛn dee mi̱eth päl dee mual kä dee kɛ yath piny. Are you serious? Nyɛlɛ bä ruacni ji̱n yɛn a Kuoth Nhial ɛ jɛ luɔt ɛ puc ɛn kä focus. Kä focus kä liakan. Kɛ ciek ɛ ci nɛn ɔ. Yɛn nyit tin ci dap. Ŋuɔt Kuoth kɛ mi kɔc lɔcdä. Ŋuɔt Kuoth Nhial kɛ mi kɔc lɔcdä kɛ ɣöö dee gaat kɔn. Ŋuɔt tha̱a̱ŋ kiɛn kɛ mi tekɛ ten kɔn. Mi cieŋ ca ti buɔ̱m buɔ̱m ci Kuoth Nhial cɛ kɛ naŋ. Ŋa̱cni jɛ te ŋot tini tomorrow dee kɛn kɔl ɔ pick up pal ni. Jɛn canɛ nɛnɛ. Cieŋ mi wec a ga̱a̱c wee guic inɛ mɛ ruac dit. Bä ji̱ jiök nyimaanɛ mɛni jɛn yɛn mɛn diaal ti la ɣän bɛn ruac gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r bä la ti mɛn nyi ŋuan ni nyier alɔŋ la la ti ruac mi di̱i̱t. Mi bä la̱r yɛ nyiee maari. Nɛ mɛ cɛ bi tëë guun mi ci kɔn pal ci kɔn wuc. Kɛ run a tin te cäŋ bɛ nan kɛ ji̱ kɛ run tɛ̈th thi̱n bɛ cuk kä ji̱. Kä cuɔp dee kä ji̱ bi lɛ wä gɔaa ni nɛy di cɛ jiäk ni kɛ ruɔ̱n walɛ kɛ ruɔ̱n mi bɛ lɛ wä bɛc kä ji̱ guɔ̱ɔ̱r kä pal nɛ. Da̱ŋ nɛ duel cɛy-tan cɛ rialikä kɛnɛ thɔraay ni kɛ. Da̱ŋ nɛ duel cɛy-tan cɛ la̱t. Da̱ŋ nɛ pul cɛy-tan cɛ tɛt mi yur a gaat kɔn thi̱n mi pen kä gɔy kä kɛ. Mi pal ni Kuoth puc lut ni jiɛ cɔl ni Kuoth cak mi thil yi Kuoth pal cɔl Kuoth dapä. Kuoth dapä mɛn jak ciek kä ɣöö ba dap Kuoth la kɔn jak kä ɣöö ba dap kɛ lɛy bör mi bec bec la kɔn jak kä ɣöö ba dap. Duni ɣöö dap gua̱a̱ yɛ lo̱ŋ mi ci gat pɛn. Duni ɣöö dap bec yɛ lo̱ŋ mi ci gat li̱w. Ɛ jɛn ɛ jɔ̱ɔ̱ny lɔcdä kä video mɛ koc ca raan nɛn ɛn mi nɛn mɛ näk naath. Ci mɛ ŋäc kɔn ɛ dee näk naath tɔ̱ ni tɛk ni kä Africa kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ŋäc kɔn ɛ kɛ bɛr näk nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱. Bec lɔcdan ɛ kɛ kɛ jiök kɔn a wi̱i̱ a nyiec gua̱a̱r ni gat di bi li̱w waŋ köör. Kä gat di ba ben ŋot duɔ̱ɔ̱r. Ɛ walɛ mi ca ciek nɛn wi̱i̱ pa̱a̱m kɛ bieyni kɛ dee bo̱o̱r. Kä jiök kɛ na cia bi lar wi̱i̱ a banɛ ta̱a̱ di ku guic. Bi ku pal ji̱ ciek mɔ kiɛ ci pal jiök ni ji̱ pal ni my sister. Jiök ni ji̱ pal ni. Mi wee tëë ci pal ciɛ go̱r bi pal nyamarä. Kä ji̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi thil mi lo̱k thi̱n. Ci ruac ilan nyi lɛp ɛn tëë mɛn guic ɛn ilar kɛn i̱ you look good and you cook really good food. Guic kɛn ɛ te jiɛ kɛn ɛ tuɔɔk duɔlikiɛn kä tomorrow bi tuɔɔk duɔlikiɛn jɔw mi ci kɔn bi ignore thil mi nyier ɛ nyɛ lɛp ci ri mi lar ɛ thil mi nyier ɛ thil mi nyier ɛ puc. Bɛ nyier ɛ kä ni kɛ ɣöö nɛ nɛ jɛn ku jɛ lɛth nɛn kɛ jɔw ɛ te jiɛ cɛn te jɛ lɛth mi tëë ram mi ci Kuoth Nhial waŋdɛ lɛp kɛ ɣöö nɛn ɛ gɔɔy kɛ dhɔran cɛn te jɛ lɛth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ rial ɛ kä kɛ kui̱dä. Ram mi ci Kuoth moc kɛ vision kɛ bɛ nyiŋ tëëk kä dhɔran bɛ nɛn. Ram ci Kuoth kuany kɛ kui̱dä. Bɛ kul nɛn kä a ram mi ci nɛn ɛ. Thil reason mi dee nyier ram mi guic. Mi la lo̱k kɛn i̱ diaal ɛ guic ɛ ɣöö la kɛn ɛ nɛn mi jiääk ci kɛn mɛn dee a guut duɔ̱ɔ̱r kä ci kɛn a ŋäc. Jɛ lan te riɛk kä kɛ. Kɛ ɣöö mëë nan göök dee kɔn kä Baibol lät kɛn kɔn mɛn bi tuɔɔk. Ɛ mɛn ni mɛn dee ri thuk. Ɛ ɣöö dee Kuoth lɔcdɛ kɔc dee kɛ ɣöö Kuoth kämɛ na warning. Mi jiök ɛn na nɛmɛ ba tuɔɔk i̱ yɛ duŋni ɛ mi wä yɛn nɛmɛ ni wä lɛl. Ba gɔaa i̱ yɔ mi ci gök ɛ bi la na ba gök jiök ɛ ɣöö nɛnɛ, okay, kä ji̱n ɛ ku loc kä Kuoth ɛ ŋu bi dee nɛ lɛl bi Kuoth na nyɔk ɛ loc solution. Nɛ kɔn te tekɛ vision ni te la bi kɛn bi la ni mi ci Kuoth nyuɔth kɛ ji̱ kɛn kɔn bi lar kɛ ci Kuoth kɔn jiök kuan nɛmɛ kuan jɛ lɛl nɛ te tɔ̱ cɛn kɛ nhɔk. Cɛn kɛ nhɔk. Ti guecdiɛn kɛ hɛm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mi guur kɔn ɣöö ci Kuoth na kuany, ci Kuoth na dhil kuany. Duŋni ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ göök Cɛytan. Ti family ran tëëkɛ Kuoth. A Kuoth tekɛ family dɔ̱ma deri jɔkdɔ ben moc kɛ Bible, deri community, deri näk kɛ jɛ. Duŋni ɣöö ciöt Jesus bikɛn fail kɛ ti ce̱tkɛ ti̱ti̱. Kɛ ciöt Jesus bikɛ fail kɛ kɛn ti ce̱tkɛ ti̱ti̱. Kɛ ciöt Jesus, kɛ ciöt Jesus. Bikɛ fail kɛn ti ce̱tkɛ ti̱ti̱. Mi ji̱n cieŋ mi ciɛ go̱r bi gaat kɔ bikɛ cover. Ɛ bikɛ cover ɛ bi pal kɛ kui̱ gaan ku ji̱n ciek ɛmɔ. Ɛ bi guic ruac ɛmɛ ruac yɔ̱ŋkä, cua jɛ guic tëë gɔɔ ruac yɔ̱ŋkä, la yɔ̱ŋ thuk kɛna. Cua jɛ guic tëë yɔ̱ŋkä, ruac ci nyɛ lɛp ɛ thuat ɛ lat ɛ jɛ luɔtdɛ. Ciek ɛ näk gaat ɛ jɛn jɛ kɔn pen ciötdɛ. Ciek ɛ tekɛ tɛk thith ni jɛ ciötdɛ cɛ päl. Mɛn ɛ kɔŋ ti Kuoth nyuɔ̱th vision kɛl jɛ ciötdiɛn jɛ kɛ päl cɛ riɛn rɔɔdɛ ɣä. Ci ɣän la ram ɛ ca lɔ nyuɔ̱th ɛ kä Marine Kingdom. Ala ɣöö dee wen kä kingdom dee cäŋ bi nyɛ lɛp ɛ thuat bi thi nyɛ lɛp ɛ thuat bi lɔcdɛ tɛth bɛ buɔl la cäŋ ɛ cäŋ. Kingdom dä Kingdom dee cäŋ ɛ bi nyɛ lɛp ɛ thiat ben thi̱n ɔ bä la cäŋ ɛ bä kɛ cɔŋ ɛ kingdom ɛ gɔaa. Mi tekɛ peace. So nya thiat kɛ ji̱ puɔ̱ny ni kɛ diaal cikɛ bay. I don't know, but cɛn ji̱ bɛl ɛ ɣöö kui̱ cäŋ ɛ bi di̱t ɛ bikɛ luäŋ kɛ understand cä thuɔ̱k kä ji̱. Cɛn luny jɔk ji̱ kɛ la video, wi̱i̱ luny jɔk kɛ la video, wala duŋ, wala duŋ, wala duŋ, thimɛ naŋ kä ji̱. Alɔŋ ɛ bä gui̱ny ni la video ni kum wi̱i̱ ciöt ciek mi wi̱i̱ lar, ɛ cui̱ ciöt ciek wi̱i̱ lar. Bä ciöt ciek mɔ bä cu kɛp. Bä mɛ guic mɔ dee lat kɛ ciek mɔ, a la ɣän puɔ̱nydä. Kɔn ɛ mɛn ɛ kɔŋ ni tɔ̱, kɛ ca nɛ lat ciek ɛ näk gaat. Bakɛ cu wä kɛ jɛ ko̱ dɔ̱ŋ tëë ciek mɛ lo̱k wä bi gaat kɛ li̱w ni. Duŋni ɣöö mi ci ciöt ciek ci bi lar bi lan i̱ ti kɔŋ bi lɛ bi lan i̱ ɣöö riet i̱ jɛn bi lɛ kuany thi̱n ɔ kɛ ŋut yɛn kɛɛl. Cä thil riet thi̱n kɛ ɣöö my point ca lat ji̱. Puɔ̱ny ni ma lat dee ni̱n kɛ ɣöö nɛy dee go̱o̱r a ɣöö ci ca lat ni ɣöö mëë lueek i̱ yɛn nɛy kɛ kuɛn dhɔl ŋut luɔc rɔɔdɛ kɛ jɛ kɛ ram mi ci ruac liŋ kä ca luɔt ni ma da̱a̱n. Yɛn nɛy dee kuɛn dhɔl ti. Yɛn wä ri̱t i̱ yɛn i̱ kɔn i̱ thil nɛy go̱o̱ri. Kualɛ nyuɔ̱th ni yɛ ɣöö nɛy dee go̱o̱rä kɛ nɛy dee teetdä. Thilɛ wut mi cieen ɛ kuɛn mi tekɛ yio̱w. But I'm glad i̱ cɛ nyɛ lɛp thɛr yɛn. Anyway, yɛn lɛcku. You need yɛn your teeth bi lɛcku bi tekɛ rɔl i̱ gɔaa. Mëë ca yi̱ screenshot ni jɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Yɛn lɛcku. I advise you go yɛn lɛcku. Ɛlɛ rɔɔdu kä luäŋ rɔ kɛ rialikä di rialikä bä. But ci rɔɔdu go̱r kɛ rialikä guay ti lɛc ti gɔw di bo̱r buɔy pak. Ken mi rukɛ dɛn tɛth luäŋ tuɔth in. So ji̱n ciek dɛɛr bä ken rɔ yi̱r bä. So ti dhi gɔaa lɛ nyɛ kɛ tiɛth. So you don't need anything. But kɛ lɛ go̱r kɛ ra wä vision du. Ala nyuuth ɛn ci Kuoth nyuuth ji̱. Ci luäŋ kɛ ɣöö bi luäŋ kɛ la naath. Kualɛ jiök ni ji̱ ɛn dɔ̱ŋ bi naath bi lat ɛn ɛn dɔ̱ŋ ji̱n cieŋ man dap kä mi jiäk lɔcdu kɛ lia̱a̱ gan kɔn. Ji̱n ɛ bek a pan mëë cä tekɛ free time. Ɛn dɔ̱ŋ jiäk lɔcdu kɛ lia̱a̱ li̱w kɛ gaat kɔn ji̱n ɛ kulɛ ben kɛ a pan. Ni tɛm a lat jɛ gɔaa ɣöö ci lat gɔaa. Mëë ci lat wi̱i̱ mac mi nan ya lat jiäk rɛy thor biɛl. Kɔn banɛ rɔ ŋi̱eec. Ɛn my sister nhɔakä ji̱. A Kuoth malkä. A Kuoth malkä. A guic ji̱ rɛy nyin ku ti lät ti kɛ kui̱ nath. Thurbil a pekɛ kɛ dee dhuäŋdɛ wä piny tɛth a raar lɛ kɛ thaar diɔ̱k kɛ run waŋ. Pekɛ kɛ dee dhuäŋdɛ wä piny ba duel dɔŋ police. Police bɛ duel dɔŋ nɛnɛ ca yɛ päl wä. Ca yɛ päl wä yɛn nɛy dee lat wä bi nɛmɛ tɛnɛ ca kɔn jiök nɛ bi riɛk bi jiök yuth cikɛ bi riar mɛ thurbil a ciek ɛ lat ɛ ja thin mɛn tɛ. Cɛ jiök bi thurbil ku bi jiök bi nɛmɛ tɛ yuth thurbil kä jiɛk mɛ kual ŋa̱c nɛ thurbil jiɛk cua tuk kä kɔn pɛnɛ. Yɛn di yɛn kɛ very powerful, yɛn kɛ Kuoth mi nhial mi ji̱thɛ dun bumɛ bumɛ kan mi nɛn i̱ jɛ. Cɛn ji̱thɛ dun nyɔk a law rɛy tëëk rɛ. Cua accident lat cua thurbil a gɔɔn cua tuk gua̱a̱r lat. Ci rietdun ɛ dan jɛ come true, cu riet nyimaarɛ dan jɛ come true. Cɛn cieŋ mi dɔ̱ŋ jakä ɣöö nɛnɛ bɛ nyɔk jakä ɣöö nɛnɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ lar bɛ wä. Pekɛ kɛ ɣöö nɛnɛ thurbil la duäŋdɛ, duäŋdɛ, duäŋdɛ. Ala ciötdɛ bɛ duäŋdɛ bɛ piny wa döŋ ni ji̱ dɔɔr. I̱ buk ga̱a̱c i̱ bi ciöt thurbil wä bɛ mar. I̱ kä cur a liak kɛ nyiŋ rikä. Ɛn guäth ala yio̱o̱k go̱o̱r thi̱n ji̱n ti guäth nyiŋ ŋuan ti ti kɛ experience ala ra la di kä raadu. Duni ɣöö ji̱n ji̱ ben kɛ ruac lieth gaan. Bi ku lat ciek cu pal yɛn mɛ ya rial ka mual ka tɛ yak riɛt kä te kɔŋ ni ŋut dee nyiŋ kä te kɔŋ kä pal kɛ yak pɛl. This time bä pal, bä pal kɛ Kuoth guic kɛ nyɛ lɛ bä thatdä kɛ bä ciek ɛmɔ ba nɛn. Duäŋ thurbil mia cie cuec mia thin cɛ ŋɔŋ kɛ la duäŋ de mal bä raar. Pek kɛ duäŋ de bä raar. Ɛ bɛ nyuɔth kä computer. I̱ ci duäŋ de cɛ bä raar. Döŋ ni ji̱ dɔɔrɔ police. Döŋ kɛ ni ji̱ dɔɔrɔ police. Mi guic ji̱ thil kä ji̱ mɔ mi di guic ɔ di lo̱k mɛn kɔŋ. Wala ni go to work. Ma dɔŋ bä lɛ ji̱ leny mɛn diaal go̱o̱r a wi̱i̱ kä Africa ni ciaŋ buk kuɛn. Leny mɛn diaal kɛ go̱o̱r ŋak ji̱ lo̱ŋ. La dek kɛ wut ɛ te bi wut dɔŋ bi jek. Te mɛn ni ci raan dak kɛ wut ɛ te kɛ 3 month ja ko̱o̱n baŋ ji̱ ni kɛ cɔny jiɛk. Thilɛ cɔw mi dɔ̱ŋ i̱ jiäk leny mɛn kɛ balaŋ. Leny na kɛ go̱r ni kä mɛr kɛ mɛn gua̱a̱l lo̱k ni kɛ go̱r ji̱n gua̱a̱l kɛ ban nhɔk nɛ ba kɛ gua̱a̱l kɛ cɔw kɛ wi̱c ɛmɛ we go to gua̱a̱l kɛ diɛn. Kɛ they clean kä naŋ kɛ na kä restaurant bu mi̱th kɛ McDonald bikɛ riɔp ku bi kɛn kɛ lat bi kɛn wi̱i̱ bi kɛn lat jɛ dee pa̱a̱r kɛ wut a pir a bi lɛ kɔn ni jɛ kɛ ti kɛn. Nakä ni wä ba gua̱a̱l i̱ wun wi̱c ɛmɛ nyɛ lɛpä. Cä thuɔ̱k kɔɔr thimɛ lat kä ji̱. Ci ciek ci lo̱k ji̱n yɛn ciek Texas. Kɛ nyi muɔɔr dɔ̱ŋ mɔ mi cia mat yɛn naŋ diɔ̱k. Kɛ cia ciek te wi̱i̱ yiër wi̱i̱ pa̱a̱m. Mɛ te bi̱i̱ bo̱r ci yɛn a ŋa̱c ki yɛn a go̱r bi yɛn a la na yɛn bi ram pal bɛ kul nyuɔ̱th na. Bakɛ pal ku kɔn ti ɣän ba pal ba ɣän mɛ kan nyuɔ̱th ɛ yɔ. Ɣän cä pal walɛ cɛ ruɛy kä cɛ kɛ puc kä ca nyuthä. Cɛ ji̱ pɛl cɛ thuɔ̱k kä ji̱. Kɛ ruacni kä cikɛ liŋ. Cieŋ wi̱i̱ grow bi di̱t bi ji̱n cieŋ mi di̱t mi bi di̱t bi cup gua̱a̱rä bi ruany tɛ latdä bi liŋ. Lat ni ɣöö dhɔl yɛ kuɛn yɛn kɛ ci duŋda jɛl ɛ dhi kɛ ɣöö kuɛn dhɔl yɛ lo̱k dhɔlä. Kualɛ nyuɔ̱th yɛ wun a go̱rä kä Africa yikɛ dhɔl. Jɛn a bä la̱r ji̱n ɛmɔ i̱ kɔl lɔŋ kun a gɛt ŋa kui̱ ŋa thil ram ɛn that kɛ lɔŋ ŋa̱c a ta̱a̱ 10 year. Cɛn that kɛ lɔŋ dee bi ŋa̱c cɔt kɛn cɛn dee bi go̱r cɔt cɛn dee jɛl ɛ kɛ kɔl lɔŋ ja̱ bi wɛr tha̱a̱k ɛ thuk ni jɔk duël ɛ gua̱c ci go̱l ɛ piny. Yiëë kɛ kuɔth ji̱ cieŋ i̱ that ni maradu tëë maradu mi ŋuɔ̱ŋ wi̱cdɛ thi̱n go̱o̱r ɣöö bi nyuɔ̱th ŋuŋni dee la ɣöö bi la̱th kä video bi record. And you still doing it, nyɛ li̱t, sorry. Nyɛ ciɛl i̱di. Cɛ ciɛr ɛ kui̱c inina. Ciɛl ɛ cɔl i̱ buk ji̱ buŋ buŋ. Ciɛ jiɛ woc ciɛr mi ciɛl Martha, Martha ciɛ ciɛr dee woc ciɛr ɔ. Latdä latdä. Latdä latdä rɛy Kuɔth Martha mëëdan a wa yup kuak ni kua̱r. A wa yup kuak ni luaak Kuɔth. A ɣiɛn ɣän. Ŋa yup kuak ni luaak Kuɔth. Jɛn ɣän. Yuɔp kuak ni luaak Kuɔth ɛ ɣöö bi na ŋi̱eec. I'm teaching. That's the only gift ci Kuoth ɛ ka̱mä. Kuanɛ röö raan liakdi. Ala Kuoth cɛ ka̱m ŋi̱i̱c. Bä na ŋi̱eec mɛn cä ŋa̱c bä raan ŋi̱eec kɛ jɛ ba cien ti diaal ŋa̱c. Nhɔakä ɣöö ba ŋi̱eec mi ciɛ ŋi̱eec. Cɛn bä ka̱n la duŋdä bä raan dädiɛn ba ŋi̱eec kɛ jɛ. Ɛ jɛ lat dan ɛmɔ wa jɛ lan Martha nɛ kɔ jɛ lan Martha. Exactly a ka̱m ciön mi tekɛ luɔt. I love to teach ni ji̱n dee ji̱ ŋi̱eec ɛ tääm. Mi go̱o̱rä bä ji̱ ŋi̱eec dee ŋi̱eec mi dɔ̱ŋ ɣän counselor bä. Ɣän counselor, ɣän yɔ̱ŋ mi counselor la ɣän yɔ̱ŋ bä la ɣän ka ŋi̱eec bä. Ala ɣöö dee ji̱ ŋi̱eec bä te dee ji̱ naŋ ni rɛy tëëk ɛmɔ gɔaa go̱o̱r mɔ. Rɛy tëëk ɛmɔ go̱o̱r mɔ dee ji̱ naŋ thi̱n te dee nyuur kä the best life. Di bi rɛy tëëk ɛmɔ gɔaa. But i̱ bi kɛn kɔn gaak. Ni te run dee ben kä la video di yɛ bi nyuɔ̱th ŋuɔ̱k mar kä mi na nhɔakä jɛ lä ŋuɔ̱k la ŋuk i̱ mar, I love it. Nhɔakä ŋuɔ̱k la ŋuk i̱ mar ɛ lä. Te ti nyi ŋuan ni nhɔakä ji̱. A dee wal a puɔ̱ny la di cuɛ bi kui̱c la gɛn kɛ ji̱n i̱ cieŋ nɛn mi nɛ gaat. Ji̱n ɛ pani ci cieŋ nɛn mi nɛ gaat kä ci go̱r bi la na ciek nɛ gaat. Ta̱a̱ kɛ three video, oh my God, this too much. Ta̱a̱ four video. Video pan, video kuan a report kɛ jɛ nin. Kɛ kuan a jɛ wi̱c ca ŋa̱t di cancel. Video dan ci thor biɛl kɛ video tɛɛkä. Ɛ jɛn ɣöö ta̱a̱ ro̱l a duŋ a ro̱l mi tekɛ wut ɛnɛ mɛ cɛn dee nyɔk. Amen, nya wun dit, amen. Malɛ Martha. Malɛ mi gɔaa nyidi. Anyway, nyi lɛpä. Ci thor biɛl ɛ pek kɛ bi duɔ̱ŋdɛ bä raar. Yɛn ɛ la na lam. Ca nɛnɛ ya gurɛ jiök bi gat ɛ li̱w. Cu gat riɛmdɛ cu ka̱ny ni in yaŋ ya bɛr. Cɛn yɛ get away kä ca witness last year. Ci thurbilä cua yiɛth, cua thurbilä ka̱m diɛlɛr. Cua tuk gua̱a̱r latdä cɛn yɛ päl wä nyɔk yɛn i̱ dee la ruac tɔ̱ thurbilä pek kɛ bi duɔ̱ŋdɛ bä raar yɛn wee bä raar ni thar kä jɛ kɛ 2028. Cɛn ɛ pär wec. Cɛn ɛ pär wec nɛmɛ nyɛ lɛ wä thar thurbilä wec ciötdɛ wä duɔ̱ŋdɛ wee bä raar wä duɔ̱ŋdɛ wee bä raar ba döŋ ni ji̱ dɔɔr. Yɛn ca yɛ bi päl kä dee wec. Ca yɛ bi päl kä lät yɛn ti jiäk ji̱n. Mi ci jɛn ji̱ nɛɛgan bäkɛ ji̱ lip kɛ 3 month. Mi ci jɛn ji̱ nɛɛgan, ci jɛn ji̱ ram mi näk a. Ci jɛn ji̱ ram mi, ci jɛn ji̱ ciek go̱o̱r. Ci jɛn ji̱ dikɛ dee cɛy-tan. Kɛ ji̱n ya̱ i̱ kɔn jiök näk gaat. Mi ci jɛn ji̱n puc, ci jɛn ji̱n puc. Lar ciöt ciek. Ala lar ciöt a assistant du mɛ tekɛ tɛk thith a gua̱a̱m a lar ciöt. Lar ciötdɛ. Jiök cä thuɔ̱k ji̱ kä live video. Kua cuɔ̱m ni kɛ gɔaa. Ala kualɛ ri̱c ni kɛ mi tëë mi cä dee gɔ̱ŋ. Cä thuɔ̱k ji̱ thil mi latdä ji̱ nyɔk. Lar ciöt ciek. Nhɔk history mi ci lat ɣöö nɛnɛ li̱w gatdu kɛ ci tuk mi ci gatdu ci gɔ̱a̱r warɛgak. Gat ɛ gɔ̱a̱r warɛgak. Nyɛ lɛ wä that warɛgak mi niɛn duŋ jiɛn jiök ji̱ ŋunä. Bring the paper. Kua̱c jɛ mi di yɛ kiul ŋun ki ci dee ŋun. Are you listening to yourself? Gat ɛ gua̱r gat cɛ gɔ̱r, cɛ gua̱r ni, cɛ gua̱r kä social media ki cɛ gua̱r ji̱. Document ni liɛth tin tekɛ gat ɛ thil kä gat diaal. Kɛ document ni ram mi nak ɛ tet. Warɛgak cɛ gua̱r ɛ kɛn warɛgak cɛ gua̱r guɔ̱ɔ̱r kɛ tiaani kɛ mɛn cɛ gua̱r guɔ̱ɔ̱r kɛ di̱t kɛ mɛn cɛ gua̱r mɛn ni kɛ. Kɛn ɛ gua̱r gua̱n warɛgak. Ɛ gan mi nak ni. Dɔ̱ ɛ jɛn ji̱ nɛɛkdɛ. No, ci jɛn ji̱ nɛɛkdɛ. Kä duŋ mi jɛn ji̱ nɛɛkdɛ. Maybe dɔ̱ŋ jɛn ji̱ nɛɛkdɛ. I don't know. Ci lar gat wi̱cɛ warɛgak gɔ̱r. Nak rɔ kɛ ciet tuk cieŋ. Ɛ kä ta̱a̱n kä Africa. Nyɛ lɛpä. Thil mi lat ɛ ji̱ ko̱ti lat ɛ cikɛ liŋ. Ciɛ jɛ cuɛ dee guɔk cɛm bä kä la video, ji̱ dee ben kä la video. Anytime I want, this is my page. I should come live. Ci nɛy diaal kakä. Nɛy ti cäŋ mar bä cän mar kɛ wuni kɛ ŋuni kɛn kɛl kɛ tɛn la diɛɛr kɛ tɛn na ji̱n buk. Don't go back. Kä live video ŋa̱r wa yɛn ɔ. Yɔn a jiɛ nyɛ lɛpɛ, alɛ jiɛ nyɛ lɛpɛ dɛp. Nyɛ lɛpɛ cɛ dɛp kɛ ci lar li̱w gat i̱ wa ci nyɛ lɛpɛ dɛp. Ji̱n ci nyɛ lɛpɛ dɛp. Nyɛ lɛpɛ sorry wa cɛ dɛp. Ca i̱ ɣɔr ɛlɔ̱ŋ ɣör di̱t ki̱n ɛn. Special gat i̱ kɛn i̱ ɣɔr ɣör ki̱n ɛn nhɔk gat i̱ ji̱ lɔ̱ŋ. Wuni nhɔk kɛn i̱ lɔ̱ŋ ti kui̱ gan. Gat i̱ gak kɛn i̱ ji̱n buk ci nyɛ lɛp ɛ dap ti dap i̱ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kul ji̱n i̱ ciek mi jiɛk. Kɛ ya i̱ ɣɔr ɛ gat i̱. Ɛ la ɣöö nɛnɛ jɛn ji̱n ɛ wa dap ni ji̱. Dɔ̱ŋ dap ni ji̱. Kiɛ dɔ̱ŋ ci kɛn ŋäth nɔmɔ la di ci jɛ luɔt. Thal Kɔlɔŋ du dee ji̱ ŋee Thal Kɔlɔŋ bä. Ɛn bɛth ɛlɔ̱ŋ kä Thal Kɔlɔŋ, ŋa̱c Thal Kɔlɔŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ŋa̱c Thal Kɔlɔŋ. Everything dee thal bä. Cäŋ jɛ raan dee ŋuɔk ɛ bɛ thal ɛ bɛ rialikä bɛ rɔɔdɛ lot. Liak kɔn rɔɔdan kɛ liak ɛ tɛ jɛn ci tɛ lɔl raan tekɛ biɛ weth ni kɛ bi thith nɔn thɛn bik bi lat. Nyɛ lɛ bi cɛ thuɔk kä ji̱n. I have to go to sleep. Wa lɛ di yɔk kɛ thaak diɔk run wa. Ana wä bä ciö thuɔr biɛl ji̱ kɛ cɛ niɛɛr. Yɔ ciö thuɔr biɛl ji̱ kɛ cɛ niɛɛr. Every information jek jɛ. Especially Facebook right here. When you have a page, because I have a page, I got everybody information. Wa duŋ ji̱ dɔr. This is what she said. What she said. Ba translate. Cɛ lar wä buk ga̱a̱c cäŋ ciö thuɔr biɛl bä mar. Ba duŋ ji̱ dɔr ji̱n ci lar bi buk ga̱a̱c ciö thuɔr biɛl ma ciö run mar tha ca dee wuc. Ca dee wuc ciö mi ca puɔth ni ram mi cak ɛn ni cɛ cak ɛlɔŋ kɛ luɔt cɛ ŋa̱c ɛlɔŋ ciɛ mi ŋa̱c ɛlɛ tëë bä lat kä that time kɛ ɛlɔŋ kuac kɛ lat bä bi lɛl. But ji̱ ciek ɛmɔ cɛ lɛt ciɛ ŋɛɛ jɛ. So yɛn ɛ diaal ti te ruac kɛ di ruac mi dee pälɛ ca jek bi ruac ti ram go̱rɛ bɛ bɛk. I don't need anybody to back me. Ji̱n ɣöör nyɛ lɛpä wala ci ji̱n ɣöör nyɛ lɛpä. Kɛ ŋa̱c nyɛ lɛpä tëë mɛn thi nyɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ. I̱ wa kuɔr kɛ jɛ i̱ tëë kɛ ɣöö bɛ dee liak ga̱a̱n dee bi lat i̱ dee kul na kul ɛmɔn kɛ jɛ dee kul kɛ ji̱n ɛmɛ jiɛkɛ. For what? Kä ci miss the point. Right now cɛ point ɛ dee bi lat cɛ ben miss. Cɛ go̱r bɛ lat. I hope tëëkɛ nyak gua̱l ɛn ɛmɔ gɔaa bi luɔk nyidikiɛn. Mi dee go̱r wi̱i̱ ruac ɛ bɛ jiök ruac ci lat ci lɔt. So nyɛ lɛpä cä thuɔ̱k kɔɔru. Thilɛ kuäär kuäär lat ɛn ɣän ba kuɛn wut dɔlɔr, wut dɔlɔr i̱ kɛn ɛ go̱rä. Wut dɔlɔr ɛ kɛn go̱rä kä Africa ɛn ka̱ny ni. Wuni te ka̱p kɛn dɔlɔr kɛn wun te go̱o̱rä kä Africa. Ca tiɛn kɛ go̱o̱r. Ci rɔ ca bi kuɛn wut Africa kɛ wuni America mɛ ka thin ba kuɛn wut America. Kɛ lɔŋ gua̱th bi ta̱a̱m dɔ bi ben a. Ba bɛ yɔ̱ŋ dɔ ba kɔn päl bi kul nyuul a ciek kɛ ciek gɔaa lɔŋ bɛ raŋ a ji̱ ciek. This time ŋuɔ̱t ɛ thil mi tuɔɔkä. Okay. A ji̱ kɔ thok cak. Ciɛn thok cak ji̱ la thok cak ni. Yɛn a tëë ti ni a juɔc dɔr a bɛr dual dual bɛr. Yɛn dhɔl a lɛ yɛn ti gɛn a lɛ anyway ci yɛn rɔ lat ni. I see my little brother. Puth mal kä puth ya gaŋ yɛ kɛ yɛn gaat buɔ̱m buɔ̱m. So bɛr bi kɛn nɛn tet kädun a wal latdɛ ni plan dun a gɔaa mɛn jabɛ latdɛ ni thaŋgalä-kun. Ci yɛ ca thaŋgalä-kun ciakɛ latdä. And then bi yɛn wi̱i̱ a mɛ thin ki bi yɛn wi̱i̱ a rul thin, okay? Ɛn ci lɔ tɛ thok cak kɛ ciɛ nɛr kɛ mal. Nyɛ lɛ bä thät. Nɛ kä kɛ gaan mɛn kɛ nyithi guic ji̱ ma gula di guayɛ. Cɛ kui̱ yakä dee ca kam ra bat bä diɛl kɛ ji̱. Your spirit and mind bikɛ röm. Mi ɛn ci ku ben kä your kingdom mi kɔ wa̱c inɔŋ kä my kingdom. You could go. Let me go, bɛ ji̱ jak website. Kä messenger bɛ ji̱ jak website bi ji̱ la tur kuɔy. Bi yuɔth mal kä bi North America bɛ ji̱ jak ni ji̱ ji̱ tɛni. Ɔ thilɛ puɔn dɔŋ. Cä my iPad ɛ go̱r. Bɛ ji̱ jak website bi rɛ kök tur kuɔy bi ben kä yuɔth mal kä you need kam kä yuɔth mal. Ci bi la ker wi̱i̱ laŋ rɛ bi ciöt la lɛl inɛnɛ ci ku yɛ ruac yɛn ɛ kuoth. Kä ci bi lɛ tekɛ yio̱m ti ca rialɛ kɛ jɔɔk kä ŋunikiɛn kɛɛl ti waŋkɛ ti lɛ ji̱th. Ci ma ji̱th dee kɛnɛ ji̱th ni kɛnɛ ji̱th nyɛ lɛp kä nan kɛn lɛ ji̱th dee kɛn ji̱th nyɛ lɛp ä. Nyuth na ti jɛ ni ca lat. So ji̱th dee ni dee jɛ nyuɔ̱th ŋɔak tëë no̱ŋ a ŋɔak mëëdan. La ja go̱rɛ ba thuɔ̱k ba lat tɛny nyɛ nɛnɛ. Jiɔm thor biɛl a palɛ wä gaatkä. Gaatkä wek gan moc kɛ thuny thuny. Tëë mi a pay kiel ni te a kiel nyɔk bä. I'm coming kä ji̱. Ɛ ciö thor biɛl a niɛr. Ɛ yiök ɛ jiɛn bɛ kɛ bɛŋ a ka̱n. Ɛ cɔw rɛ mit pak bɛ go̱o̱rä mɛ gɔaa mit pak bɛ cɛ bi yɔt kä tomorrow I'm coming kä ji̱. Yɛn a ɣöörku ti guic ɛ cä ji̱ dɛp bä. Ti nhɔk a lia̱a̱ gan ɔ te this time wan i̱ diaal i̱ gaat kiɛ li̱w. Mi ci gat a li̱w ɛ nyiŋ ŋu gat a li̱w mɛn diaal bä jaathin nhɔk kɛn ɛnɔn a ɣöö ci ciek kɛl gat a li̱w i̱ wa mɛn diaal gaat kiɛ li̱w. Ya cɔwdä ɛn ta̱a̱ kɛ favor boyfriend. No, ci boyfriend cia lɛ di cia lɛ go̱o̱r. Ta̱a̱ kɛ go̱o̱r mi favor mi kɛn yɛn ɛmɛ nɛn. Ala wut ɔ mi ɛ pa̱a̱ kɛn ɛ kɔn cɔl, that's my problem. Nyɛ lɛpä. Ala go̱o̱r ɛmɔ wet te cɛ cɔl run bä ji̱ yɔt kä bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci pi̱n wä bɛ cɔl nyɛ lɛpä nɔmɔ ŋi̱i̱c jɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ji̱n kuth mi dee ku cop nä kɛn ɛ tɔ̱. Pal ɛ ɣöö ci thor biɛl bä bɛ niɛr bi cɔl. Wä go̱o̱r ɔ pakä cɛ cɔl, cɛ cɔl kɛ thaak ala cɔl ɛ. Ɛ jɛn the problem ba ji̱ dhöŋ duel bä police. Police tɛkɛ lar thi̱n bi yɔt ɛ jɛ. Mi police ɛn police jiɛk ɣän. Ala wut ɛmɛ go̱o̱r ɛ. Kä la a ciɛk ni ciaŋ mi jɛ ker kɛ mal ɛ tɛk kɛn ɛ kɔn yɔt ɛ kä. Ɛ tɛk diɛw jɛ ciek yɛ ci ruac pan ni kɛ kui̱dä la ti jiɛk kɛ kui̱dä. Cɛ cɔwdä cɛ moc kɛ juujuni. Kä guiɛ jɛ jɛn ben ma pieu cɛ rath ben. Ɛn nɔmɔ puɔ̱ny mi wee tëë yɔɔ ji̱ riɛk ɛn bo̱o̱r ɛn tith cuɛt. Mɛ nɔŋ tëë ram mi ciɛ jiök ni nɛmɛ December 15. December 15 ku kɔn ɛ celebrate kɛ lɔcdan. Wi̱i̱ lɔcdan cuanɛ rɔ̱dan ɛ ja̱c ni baŋ ji̱ ram mi ciɛ ci ka̱m mɛn ni ca lo̱k. Inɛnɛ pɛlɛ ko December 15. Okay, i̱ pɛlɛ because i̱ December 15. Ɛ December 15, ŋäc kɔn diaal ɛ December 15. Liak anɛ mɛ, thilɛ dɛ kɛn ɛ December 15. Ɛn kua celebrate ni ɣöö, a la gaat, a lar kɛ ram ɛ näkɛ. Nyɛ lɛ bi ci thor biɛl ɛ wee niɛr. Gaat kä community. This time ɛn cieŋ bi ci gat ɛ li̱w bɛ ci wi̱i̱ a cɔɔl. Ba ti ciek bi gat ɛ li̱w bi ciek kɔn nhial. Bi ciek mɔ bi cu puɔ̱c dɔ̱ŋ bɛ luny jiök wi̱i̱ pa̱a̱m bia bi cieŋ duel kɛɛl. Mëë cu ben piny wi̱i̱ pa̱a̱mdɛ bia cu ben cieŋ duel kɛɛl ni mëë dan lan a liŋ ji̱ ciɛy tɛl a kɛn nhɔk ŋöc na ruac kɛ jiäk. Ɛ kɛl a kɛn a nhɔk ni. Ɛ ci thɔr biɛl niɛr. Ɛ gat bä moc ɛ kɛ thony thony. Ɛ gat ɛ mät kɔc ɛ näk bɛ raar. Ɣöö la wer a ki̱i̱t ɛ lat ɛ lo̱k. Mo̱o̱ ki̱i̱t ɛ lat lo̱k raar lɛ bɛ jiɛm hamac te raar kɛ 5 minute ni kɛ ben ɛ lät. Nyɛ lɛ bä bi cɔl. Nyɛ lɛ bä pek ɛ ɣöö. Pek kɛ ɣöö nɛnɛ. Okay. Ci lɛn dɛr dee bieni cuɔ̱ŋ. Pek kɛ ɣöö ji̱n. Mi wee wä pakä lɛ ni la ɣöö nɛnɛ. Nyin kä diaal a ro̱diɛ lun wä ni ci kä ro̱diɛ lun. Cɛ bä guɛ̈ɛ̈k ji̱. But kuth guɛn tɔ̱ thil a tam kɛ. Kuth la lak kɛ ni. Lɛ ŋui̱ a thar kɛ lɛ a lat kɛ jɛ. Yɛn ɛ diaal tɔ̱ you guys don't worry about mi bä gaak around dɛnɛ. Nɛ mɛ cɛ wä wi̱i̱dɛ cua lat nɔnɔ. It's look like you guys love mɛn ca lat ɣöö bɛ gaat bikɛ li̱w. Mi ji̱ ram nhɔk ɣöö bɛ gaat li̱w, stay away from me, like I said. Stay away from me. Mi ji̱ ram nhɔk ɣöö ca lat bɛ gaat li̱w tɛth lɔcdu kɛ jɛ. Pal kɛ jɛ, pal kɛ jɛ lar tëë tha̱a̱n a lar nyɛ yɔ̱ŋ, nyɛ lɛ bä kɛn yɔ̱ŋ tëë ni la lar nyɛ lɛ wi̱cdɛ ji̱, nyɛ lɛ wi̱cdɛ thil wi̱cdɛ cɛn ji̱, nyɛ lɛ pɛlɛ. Nyɛ lɛ bä ŋäcɛ mɛ lɛt. Pɛlɛ kɛ pɛl kɛn yɛn ɛn ciek dan, she's very, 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 very smart woman. Ŋäcɛ mɛ lɛlɛ. Nyiŋɛ te la lat ɛmɔ yɛn kɛ ga̱a̱c walɛ bia ta̱a̱dɛ guic ni gɔaa. Cua lat nɔnɔ, you guys bia leave alone, thil mi cia lɛ bad time to me. Thil ram go̱o̱ra comment, thil ram mi go̱o̱ra lat ŋu. Video ni kä di cɛn kɛ lat wä nyɛn, nyɛn rɛn ka lat ni wän bakɛ lat di mɛ jiɛ ni la nyɔn nyuɔn la kɛ ben lat di ni la ŋu lat. Mɛ lat duŋ mɛn ɛ kɔn ni la ni la na sur wän mɔni. Cɛ jiɛ ŋu lɛ yɛn a jek thinɛ. Bi cieŋ mi ci gat kulɛ li̱w mi ku gat la kuny ba kulɛ thur mɛ ji̱n dee yɛn nhɔk. Ni nyin tim bi la tɛn gat la dee jiɛ nyɔn nyuɔn la lat nyin la lat dee kɛ pa̱a̱r kɛ nyin ku. Ji̱n my little sister a biɛtdä. My little sister. Cäŋ bi cop gurun kä mɔnɔ bi yuic go̱o̱th. Bir yɛn ɣöörku. Ba cɛ thuɔ̱k ji̱ luny yɛn kä la video lɔŋ ciɛ lar ciɛ ciek. Ji̱n ciek ciɛ cɔl mi na, don't even call me. Ji̱n ciek ciɛ cɔl, don't even call me. Mi kɛn yɛn ŋa̱t dämɛ kɛɛla. Ta̱a̱ go̱o̱rkudun gun yɛn ji̱ juujuni. Juujuni mi kɛn yɛn ji̱ juujuni kori.